Ja, hallo miteinander. Herzlich willkommen zu Let's Play GTA San Andreas. Das Beste von allen GTAs, finde ich. Einfach, weil man sich wirklich als Gangster fühlt. So. Ich finde es der Hammer. Ich habe es spontan wieder entdeckt, auf Steam ist Aktion und haben es gerade müssen kaufen. An alle, die jetzt denken: „Oh Mann, er hat doch gesagt, Total War Medieval.“ Ja, sorry, aber ich muss jetzt das zeigen, ich muss das spielen, das ist viel geiler. Nein, ich tue euch noch vertrösten, und zwar mit Shogun Parts. Es gibt nochmal etwas. Es ist einfach, ja, ihr werdet es sehen. Auf jeden Fall, Medieval ist ein bisschen zurückgestellt und wir fangen jetzt mit dem an. Ich habe leider nur die schwarzen Balken, die sind leider da, die kann ich nicht ändern. Und wir sind da in Liberty City. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Ich habe nur englische Untertitel. Aber es ist sowieso nur umgegangstert. Call her Sweet. What's up, Sweet? What you want? It's Mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah! Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This Ballas country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is car 58. See you around like a donut, What? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. See you, Hernandez. Oh, shit. Here we go again. Here Worst we go place in the again. world. Rolling Heights Baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the Ballas won't give a shit. Ja, da sind wir. Also, es ist jetzt so gewesen, eben, wir sind da nach 5 Jahren zurück in die Stadt gekommen, um unsere Mutter zu beerdigen, die gerade gestorben ist, erschossen worden ist. Gangkrieg und so. Wir sind früher in der Grove Street Gang gewesen. Jetzt, eben 5 Jahre haben wir sie nicht repräsentiert, sozusagen. Aber unserer feindlichen Gang, der, wo das Territorium da gehört, wo wir jetzt rumkurven, die Ballas, das sind so Violette, wir werden sicher ein paar antreffen. Die werden eventuell nicht sehr glücklich darüber sein, dass ich wieder da bin. Da sind sie schon, die Violetten. Ja. Wir fahren denen davon, ist sicherer. Ja, Grove Street. Home. Grove Street. Home. Genau, du At least it sagst was es, CJ. Before I fucked everything up. Das ist Grove Street, ist mal eine mächtige Gang da gewesen. Wir wissen nicht genau, was passiert ist in diesen 5 Jahren, wir werden es aber herausfinden. Jetzt sind wir zuerst mal bei der Mutter in ihrem alten Haus. Jetzt ist schon alles verkauft. Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it! Quit it! Moms are here. Mom, they're up to something. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! CJ. Oh, my dog! What's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Ja, einer von der alten Gang von der Grove Street. Big Smoke. So ein kleiner Straubensiech. Das ist unsere Mutter. You wanna drive? Yeah, that's cool. Und jetzt gehen wir Nice eben auf den car, Friedhof, wo sie gerade You know beerdigt me. wird. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. Jetzt unsere Brüder gesehen und die Schwester auch. Die kleine Schwester und der grosse Bruder, glaube I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Cesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch I of love lowlifes. women. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. as he treat her right, disrespect you, and he How the did. hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Asshole. Here we go again. This shit's Here we real go fucked again. up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little Devil over there. And Big Devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Ja. Gang. Eben, die Schwester hat einen Mexikaner als Freund, das ist feindliche Gang, der Bruder ist gar nicht froh. Drive by, incoming. Drive-by! Oh, motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too Motherfucker. Crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead. Jetzt müssen wir halt flüchten von diesen Ballas, die uns jagen. Wow. Ja, die ersten Schritte. Ich spiele es übrigens zum ersten Mal auf dem PC. Yo, Gang. Und ich muss zuerst auch ein bisschen reinkommen, natürlich. Bunny Hop. Los, geht gut sein da. Takes you back some, huh, CJ? Whoa. Yeah. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I get so Watch your bad? back. Oh, damn, Thought das this ist was violett family Auto. stuff. Oh. Yeah, it's Temple Drive families. We don't roll with them no more. Lass mich bloß sein. Komm her, hol mich auf. Move it, CJ, move. Ja, move it, Shit, move it. a Ballas car's onto us. Split up. Split up. Keep up, motherfucker. Okay, wir müssen zum Ryder hinten rein. You just a liability, CJ. Das ist auch einer von denen. Why you And bother Grove coming Street. back? Ryder und Big Straight back Smoke. into the game, right, dog? Was it this bad before you left? Ja, jetzt probieren wir es da ein bisschen abschütteln. Ist erbärmlich, so eine mächtige Gang und jetzt fahren wir mit dem Velo so. Sorry, Big Smoke. Aber eben, was passiert, wenn man den Respekt verliert? Go, Ryder! Man muss aufpassen, dass es nicht unbedingt reingeht. Es ist recht mühsam, zum wieder rauszukommen. Also für mich zumindest, ich kann es nicht so draussen gehen. Oh, alles. Ryder, komm. Move it, CJ. You embarrassing us, nigga. Ja, was? Ich bin peinlich für euch. Los, los, los. Ich kann mit euch allen mithalten. Grove Street. Home. Seht ihr das violette Dings dort? Haben sie einfach bei uns an die Straße angesprayt, die Siechen. Wow. Come on, man, you gotta keep up. Ja, jetzt sind sie zu weit weg und ich muss wieder zurückfahren, um es zu holen. Das gibt's doch nicht. Ryder, come on. What's the matter, fool? You tired? Ey, er beschimpft mich, so schlimm. Come on, Ryder, ride. Ride. Wow, Big Smoke ist da vorne. Ah, du Idiot, was fahrst du mir hier rein? Keep up, CJ! Zack, geiles Gesicht kannst du. I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. Ryder, nigga. Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Eben, wenn ich gehe, da gefunden, ich fast bleibe wahrscheinlich, weil alles so unten dran ist. Komm, ich bleib für euch da und so. Chill the hell out. You want some? Willst du ein bisschen rumchillen? Und er sagt, nein, ich bin müde. Komm später. Hey, yo, just drop in. Komm einfach rein. Wir sind alle am Chillen. Gia, and get yourself some colors, fool. Zieh dir ein bisschen Farben an, eben. It's embarrassing to be seen with you. Ich sag peinlich. Ja. Wir können auch da go Autos reinstellen, die werden repariert und sind immer dort gesaved, sozusagen. Also wenn es irgendwo explodiert, haben wir es natürlich nicht mehr, aber gleich. So, zuerst ein Respekt bekommen, das ist schon mal gut für am Anfang. Speichern gehen wir noch nicht, das machen wir erst später. Ah, wir müssen. Wir müssen reingehen. Genau, 6 Stunden verschiebt es dann die Zeit. Also kommt, wir saven mal. Ich habe vorher schon mal einen Part aufgenommen und dann habe ich gemerkt, die... So weit bin ich gekommen. Die schwarzen Streifen sind viel mehr gewesen. Ich konnte es jetzt noch ein bisschen wegbringen. Also, es hat links, rechts, oben und unten schwarze Streifen gehabt und jetzt das ist es besser so. Ryder! Was willst du? Phone? Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, Centrum and Ballers and Vagos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Eben, Grove Street hat so intern hat sie Gangkrieg gehabt. Und die einen Strassen haben sich jetzt abgesplittet. Aus dem Grund haben die Violetten, die Balas und die Gelben Wackos oder irgend sowas. Die Mexikaner halt haben können zurückerobern. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down? I'm always down. Ein Pizzabäcker hat ihn beleidigt und er wird jetzt go Rache machen. Yeah. Let's go, bitch. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Ja. Zeigt, wie man die East Coast rumfährt. Ja, man kann zwar den Radius umschalten, oh, was hast du für ein Auto? Aber ich mache das nicht, ich will alle möglichen Sender ein bisschen hören und das, was drinnen ist, hören. Whatever. You got 5 minutes? I be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Eben, wenn ich wieder gehe und so, aber My ich glaube, ich family, the bleibe. Homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. Für ihn bin und bleibe ich einer, der es versaut hat, oder? So mit der Gang, weil ich weg bin, ist alles auseinandergebrochen. Das hasse ich. Wir müssen uns eine andere Frisur machen. Ich finde es ein bisschen mühsam. Afro will ich nicht. Und der Rest ist hure teuer. Ja, kommen wir noch mit High Fade. Ist okay. Nehmen wir. Oh shit, sieht das schlimm aus. Ja, whatever. Wir gehen später wieder neu machen, wenn wir ein bisschen Cash haben. Sieht das scheiße aus. Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Also, ich soll etwas essen, weil ich so dünn und schmergelig aussehe, so, weißt du, was ich meine. Und er raucht noch schön fertig und kommt dann sein Business durchziehen. Okay. Gehen wir ein bisschen Pizza essen. Es gibt verschiedene. Es gibt kleine, mittel und grosse, aber wir brauchen jetzt eigentlich nur eine kleine, weil es halt tutorialmäßig ist. Da ein paar kleine Pizzen. Oder einfach ein Stück, das nehmen wir gerade. Und wenn man zu viel isst, wird man auch zu fett und so. Da muss man wieder gut trainieren. Gangster. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Hat die Brille angelegt, dass man nicht erkennt. Das ist so lustig. This pizza parlor's no pushover. Oh oh. Er folgt uns mit der Schrotflinte. Los, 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 go, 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 What you go. waiting for, fool? Au, Take au, us back au. to the Grove, motherfucker. Ah ja, voll easy. Wir hören gerade Radio Los Santos. Das ist von den Mexikanern eigentlich der Sender. Aber das ist jetzt egal. Oh, Moment. So. Da geht's durch. Ja, ist noch lässig. Ich habe mich wirklich gut ausgekannt und so gestern mal reingeschaut und so ein bisschen. Ja, es kommt schnell zurück. Man weiss sehr schnell, wo man da ist und so. Vor allem am Anfang, es konzentriert sich alles da auf Grove Street. Ah, Ryder, bist du zufrieden? Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Ja, Later, homie. Das Graffiti, das ich euch das letzte Mal gezeigt habe, der Sweet nervt sich gerade sehr darüber. Gehen wir mal schauen, was er zu sagen hat. Hey, Lady. Tagging up turf. Come on, fat boy. Fat boy, look who's here. It's Running Man. What you think you back on the set? I told you that, bruh. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop. Pork chop. Hey, wait up. Ah, thought you'd hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Ja, sie sind sich wieder am Annähern. Eben für ihn war es auch schwierig für die Brüder, dass er 5 Jahre einfach nicht da war und so. So, gehen wir unsere Gang ein bisschen representen. Gehen ein bisschen zeigen, dass wir wieder da sind. Zuerst ein bisschen locker bleiben und ein bisschen Graffitis übersprayen einfach. Front Yard Ballas. Watch for those rollers as I tag this up. Yeah, brother, you're doing this good. Grove Street for life. Yeah, man. Voll geil, There's oder? Another two Baller tags in the hood. Ja, You go das get mach them, ich. And I'll keep the engine running. Genau. Halt du den Motor warm, dass wir grad flüchten können. Ha! Es hat 100 Versteckte und man kommt halt immer ein bisschen Bonussachen über jedem. GTA ist ja so gewesen, so die versteckten Päckchen. Yo, Grove Street. Stinkfrech hinter ihrem Rücken. Hallo? Das ist ein bisschen verbuggt, dunkt's mir. What is this bullshit y'all done handed? Ja, das haben wir nicht gesehen. Jetzt gerade eine Schlägerei gegeben da. Hallo? Geht da drüber? So. Yo, sweet. Come on, let's cruise in the Ballas territory. Jetzt gehen wir hier ins Gebiet, dort ein bisschen zeigen, dass wir wieder da sind. East Los Santos, das gehört rein. Hey, die Tür geht zu. So, danke. Ups. Ja, die Kerne am Anfang sind wirklich scheiße. What wonderful drive. Aber ich bin auch nicht der beste Driver, also ich werde oft Unfall machen. Freut euch darauf, es gibt die geilsten Unfälle. Ja, guck mal vorne dran. You hit this up here, and I'll go up and do another hood. So, wir splitten uns auf. Ich mache die drei da und er geht noch jemand anders noch. Hoffentlich ist gerade kein Bulle in der Nähe. Tipptopp. Auf der Minimap sehen wir das grüne Punkt. Oh shit. Hey, Ballas. What the fuck? Da, nimm das. Get that fool! Haha. Bulle haben wir gerade gesehen, leider. Da kommen sie. Run, bitch, run! Schnell eine Gasse hinterher, sehen sie mich nicht mehr, hoffe ich. Ja, auf der Map ist, wenn es ein Dreieck ist, das gegen oben zeigt, ist es oben dran, das Dreieck gegen unten ist unten dran. Ist logisch, oder? Ah, Bullen suchen wir nicht mehr. Yo, sweet brother nigga. Carl, quick, get in! Okay. Get us back to the hood, CJ. CJ, Back you to the hood. asshole. Alright, brother. Ja, jetzt haben wir die Mission auch schon erledigt. Das ist Man, you perfekt. gotta Oh, ease up some. Und ich würde sagen, ich verabschiede mich auch gerade da. Und wir sehen uns das nächste Mal. See you later, gangsters. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kinda short. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or Crash something. sind eben die korrupten Bullen, die mir da alles Geld weggenommen haben. I'll catch up with you. 200 Cash, man. See you later. Peace.